Адрестіг. С адресом. С надписанным адресом. Адресованный. Адрестіг пічік. Адресованное письмо. Письмо с надписанным адресом. Адъютант. Адъютант. Чиит адъютант. Молодой адъютант. Адъютант аттығ. Имеющий звание адъютанта. Ады, с огайская. Мешалка для поджаривания зерна. Адылға. Тесло. Основоразделитель. Деталь хакасского ткацкого станка. Адылирға. Адыла. Петь о певцах. Ат хус чіли адылапча. Издаёт звуки, подобно птице, огарь. Обычно о певце, который поёт так, что за сердце берёт. Адым, с огайская. Нашивка на подоле национального платья. Смотрите кӧбее. Адымна, междометие. О, ох. Выражает удивление. Адымна, ниме полды? О, что случилось? Адымнирға. Адымна, с огайская. Подшивать нашивку к подолу национального платья. Смотрите кӧбеелирге. Кӧгенек адымнирға. Обшивать подол хакасского платья. Адынарға. Адын, с огайская. Раскрывать, разевать рот. Азарға. Третье значение. Ахсың адынма. Не разевай рот. Адыр. Междометие разговорное. Погоди. Выражает призыв. Адыр, тохта. Погоди же. Погоди же, остановись-ка. Адыр, кӧрербіс. Погоди, посмотрим. Адырға. То же, что адылға. Аза. Фольклорное. Злой дух. Аза. Второе значение. Качинское междометие. Погоди. Смотрите адыр. Азыдыр. То же, что азы. Второе значение. Азый. Слизь. Слизистый налёт. Покров. На новорожденном ребёнке и детёнышах животных. Пызонның азыйы. Слизистый покров на телёнке. Азыйлығ. Слизистый, покрытый слизью. Азыйлығ хураған. Ягнёнок, на котором ещё не высох слизистый покров. Азыйлығ час пала. Фольклорное. Младенец. Азыйлығ час пала осхассың. Ты поступаешь как младенец. Азынарға. Азын. То же, что астынарға. Азынчам, чоохтабассым. Я боюсь, как бы чего не вышло. Ничего не скажу. Азың. Скверный, неприличный. О словах-выражениях. Азың чоох. Сквернословие, неприличное выражение. Азың чоохтығ кізі. Сквернослов, человек, имеющий привычку сквернословить. Азыңнирға. Азыңна, разговорное. Сквернословить, выражаться неприличными словами. Азыңнап чоохтанарға кӱс. Он имеет привычку сквернословить. Азарға, ас. Превышать, превосходить что-либо. Планнаң азарға. Превзойти план. 100 салковайдаң азарға. Превысить 100 рублей. Одолевать, побеждать, осиливать, пересиливать кого-либо, превосходить в чём-либо кого-либо. Кӱснең азарға. Одолевать силой. Марығласта азарға. Побеждать в соревновании. Ағбандағылар асты. Победили абаканцы. Опережать, обгонять, перегонять кого-либо. Аза халарға. Перегнать. Аттығлар чазағларны астылар. Едущие на коне обогнали пеших. Перевалить через что-либо. Ас килерге. Перевалить. Аспах азарға. Переваливать через перевал. Тағ азарға. Переваливать через гору. Переливаться, переполняться, выливаться через край. Убежать при кипячении. Суғ кӧнектең асча. Вода переливается через край ведра. Сӱт ас парды. Молоко убежало. Проходить о времени. Чыл ас парған. Прошёл год. Чыл азарға. Перезимовать. Повышаться, подниматься. Таң асты. Заря занялась, буквально поднялась. Ханат сабынминча, ханаттығ хустаң асча. Самолёт. Крылом не машет, а птицу обгоняет. Азарға. Ас, второе значение. Блуждать. Чолдаң ас парарға. Сбиться с пути. Сравните: астығарға. Азарға. Ас, третье значение. Прямое и переносное. Открывать, раскрывать что-либо. Кӧзенек азарға. Открывать окно. Сундух азарға. Открывать сундук. Харах азарға. Открывать глаза. Отпирать, отворять, вскрывать что-либо. Ізік азарға. Отпереть дверь. Пічік азарға. Вскрывать письмо. Открывать, основывать, учреждать что-либо. Музей азарға. Основать музей. Наа школа азарға. Открывать новую школу. Распахивать что-либо. Тонның идеен азарға. Распахивать полы шубы. Обнажать что-либо. Мойын азарға. Обнажить шею. Обнаруживать, устанавливать наличие чего-либо. Хара тас азарға. Открывать месторождение каменного угля.